Дыууын ӕртыккӕгӕм февраль уӕлдай нысаниуӕгджын у Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн, уымӕн ӕмӕ 1992 азӕй 2000 азмӕ нӕ адӕмы ӕдзухдӕр хъуыд сӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны сӕр. Ӕрвылбон дӕр ӕвдыстой стыр лӕгдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад. Хсон нал уыдис, къӕбӕр нал уыдис. Цӕмӕй балхӕдтаиккам мӕнӕ магазины ма продукттӕ ис, фӕлӕ сӕ цӕмӕй райстаис, уымӕн ӕхца нал ис, ӕхца нал уыдис. Оборот ӕхца нал уыдис. Банктӕ нын нӕ куыстой, оборот ӕхца хицауадыл уӕззау уӕззау. Оборот ӕхца. Уӕртӕ продукттӕимӕ ды бакуыстай, Мисты къуымӕ радтам, дӕ мызд райсай, ме уӕртӕ продукттӕ балхӕной дӕ сывӕллӕттӕ ма амӕлой. Дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ сӕм ӕзвӕстой. Мӕ сӕ мыстынт нӕ бур нӕ раттын. Мӕ ӕз винужден уыдтӕн сарӕзтой мӕ. Райдыдтон список таразын кӕнын, загътон, это министртӕ загътон, ахуырады мӕ едыви, саразут списоктӕ, нӕ мӕ сын списоккой, этой прикреплять кӕнут. Магазинтӕ мӕ уырдыгӕй сӕ мызды ныхмӕ дӕттут продукттӕ. Уымӕн ӕмӕ хсо нал уыди. Нал ис не хсо. Ӕмӕ хаусе куы скодтон, фыццаг депутатты корпус кӕсы сывзӕрстырсыдис. Намонд уыди ӕмӕ уыдон иуылдӕр уыдысты патриоттӕ. Амонд ӕй уыдис. Ӕмӕ-иу Хуыцауӕй та хӕвизабон дӕр дис кӕнын. Ахӕм лӕппутӕ нӕ кӕсытӕ мӕнӕ сорффӕлдӕхт куыд фӕвӕййы. Хофтӕ фесты. Уынгӕ ӕрбасыди, нӕ сӕ куы абон дӕр сӕ куы ӕрымысын. Ахӕм, зӕгъӕм, политиктӕ. Джыккайты Хсар уыцы рӕстӕджы нӕ политикон куысты мидӕг, парламенты политикон куысты мидӕг афтӕ равдыста ахӕм сӕгдар фердӕхтдзинад, ахӕм фидардзинад, ахӕм ӕмбарындзинад. Нӕ, мӕ-иу мӕхӕдӕг дис кодтон, уӕртӕ уынгӕ ӕрбасыдис. Мӕнӕ еды зарынмӕ едеттӕмӕ фӕндыры хъӕреттӕмӕ чи нӕ фехъуыста, зауафтӕхъӕд. Фӕлӕ уырдӕм бацыди йӕ патриотон едтӕ, ахӕм бирӕ лӕппутӕ. Ӕмӕ афтӕ сӕхи равдыстой, нӕ. Ӕмӕ мӕнӕ сыма цы хуысау амыдта, ӕви хъӕуы райсын, ӕусы фарста сӕвӕрын хъӕуы, ӕвӕрдтой уыцы фарстатӕ. Кӕсетӕ, мӕнӕ сыма сӕ чидӕр ныв кодта, раст фӕндагыл нӕ рвыста. Афтӕ нын ссыдысты хӕми. Хӕусы йед бындур. Фыццаг намонд уыдис ӕмӕ хӕусы депутатский корпусы разындис. Йӕ фылдӕр хай-иу куы сиса иу 100% уыдысты ӕвсадӕм кӕсытӕ фӕрсы республика сфидар. Сылгоймӕгтӕй дӕр бирӕ уыди ахӕмтӕ, кӕсытӕ бирӕ сарӕзтой. Ирӕн хъуамӕ рох макӕмӕй уа, ирӕн сӕ характермӕ гӕсгӕ сылгоймаг сылгоймаг у, уӕддӕр йӕхи йӕхирдыгонау мӕ мах ирон адӕм сылгоймӕгтӕ, уӕлдайдӕр та хистӕр фӕлтӕр сылгоймӕгтӕ йӕхи куы райдайы кӕмдӕр ӕвдисын, уӕддӕр уӕлдайдӕр та уыцы рӕстӕджы уӕд консервативондӕр уыди не хсӕнад, афтӕ сисӕм ерын сӕрибардӕр сты, уӕд консервативондӕр. Ӕз ахӕм Зӕгъойты Женя, Остъаты Лариса, ма ноджы афтӕ бирӕ сӕртӕ, Уалыты Роза, Тедта, уыдон тынг, тынг йӕ райдианы тынг бирӕ бакуыстой, бирӕ сарӕзтой. Зӕгъӕдӕриддӕр республикӕ уӕлдайдӕр та ӕддейӕ Мӕскуыйы. Бирӕ, бирӕ йын байд кодтой уыдон. Уӕлдайдӕр та фыццаг дыууӕ сылгоймаг чи байд кодта, уыдон йӕ райдианы нӕуӕз фыццаг, нӕуӕзӕм азы, нӕуӕз фыццӕгӕм азы уыдоны хайбавӕрдтӕ бирӕимӕ сӕ бирӕ уыдоны рох кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ сын уыдон ахӕм, ахӕмты фӕрсы, ахӕмты фӕрсы нӕ бон босимӕ иугӕйтты, о, иугӕйтты уыди, уӕддӕр лидертӕ уыди, кӕй нӕ хъуыди хъусын, кӕй фӕдыл ссӕуын хъуыди, фӕлӕ иумиагӕй Йӕуи нӕ амонд уыдис, ӕмӕ ӕз уый раст у афтӕ дӕр. Намонд уыдис ӕмӕ йӕ райдиан мах сарӕзтам парламентон республикӕ. Хӕуи уыди иуыл стырдӕр бындур, политикон бындур, кӕсы мах хӕусы уӕззау уавӕрӕй рахызтыстӕм тынг зынӕй, тынг зынӕй, фӕлӕ уӕддӕр рахызтысты. Гуырдзыстон дӕргъвӕтин азты ссӕста Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты рахызтысты се ргом архайдмӕ. Ӕвӕццӕгӕнад Гуырдзыстон кӕронмӕ нӕма ӕмбӕрстой, сӕ ног архайды фӕстиуджытӕ сӕ цӕмӕ ркӕндзысты, уый. Нӕ йӕ ӕмбӕрстой, уымӕн ӕмӕ уӕд сӕ ног хуызы архайд никуы райдыдтаиккой. Шешау Гуырдзыстоны дом, шаушетты дом, куы журын чалшинчы, куы мыхуыр кӕнын, чи радтофтӕсты, ушедесты, мадам, шешевиджини. Мама эт фарсы мӕгуырвла. Хендам хави хӕстмӕ нӕ уӕд ӕз шевашев хӕстуджи. Мадам да шыққавы. Хӕсӕнгорз дам нӕ хъӕуы тымбыл кӕнын, зын уӕдӕ куыннӕ хъӕуы. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы лӕппутӕ райдыдтой мӕ къуайса лӕппутӕ дӕр уым суанонтӕ бирӕ уыди мӕнӕн. Махсӕттӕ дӕр уыдыстӕм эдӕйдӕ. Ӕмӕ арвыстон Вилайӕмӕ рашыдысты иу 120 бӕрц. Къуайсаймӕ ма зӕгъы иу салдан лӕппу ракодтой, рашыдысты афтӕ уӕлӕмӕ тъунелмӕ ссыдысты мӕ уым охрана уыдис мӕ сӕ сӕ байстой, сӕ винтовкӕтӕ, иу 12 винтовкӕ сӕм уыди, охрана чи уыди, дыууӕ тъунелы Вендом кӕнодтам немӕ рашӕут кӕнодтам, хӕсӕнгӕрзтӕ раттут. Уыдонӕй зыдтой, Вила йӕхӕдӕг. Ма афтӕ махтам ма кӕнут. Рукъӕгтӕ уыдысты, мӕгуыр ахӕмтӕ. Уыдон мӕнӕ хӕсӕнгӕрз хӕссут, махтам ма кӕнут. Мӕ ракодтой, мӕ рацыдысты, мӕ сбадтысты уӕлӕ Сымуйы йӕ хуыдтой, йе мӕнӕ йед кӕм ис сӕ къантора. Уым зал сын уыди, мӕ сӕ ауырдӕм едӕл ӕрсыдысты, елӕ Зары фӕндагыл фыццаг къахӕй уыдон рацыдысты ӕмӕ дыккаг бон изӕрӕй амыдысты. Ӕмӕ стӕй уыдоны бындурыл ӕз уыдонӕй уырдӕм, хъыгагӕн, цалварс райдыдтой разил-базил кӕнын ӕмӕ сӕ ӕз не ркӕнын кодтон, ӕмӕ сӕ ракодтон ӕмӕ мӕнӕ интернаты директор Лаврент мӕм басыди. Мӕ мын афтӕ ӕз ӕнадон хъуамӕ ракӕнон. Лаврент афтӕ, дӕлӕ дам, мӕнӕ мӕ интернат афтид у. Машӕ ахуырси. Мадам, мӕ интернат афтид у, мадам, хӕм саразут, ис хъуамӕ сӕ уырдӕм ракӕнон. Мадам, сӕ уырдӕм бакӕ, бынӕттӕ, дам, мӕм ис, кӕм, кӕм уой, уырдӕм. Мӕ сӕ уырдӕм ӕркодтон ӕз, ӕмӕ хӕудоны бындурыл хӕм штаб сарӕзтон. Райдыдтон аразын тымбыл кӕнын. Нӕ ӕфсӕддонтӕ чидӕриддӕр уыдис, нӕ полковниктӕ, Улиев, уыдон ӕрбакодтон, Гӕзаты Павлик, Мӕхъиты Гурам, Хатӕ цыппар полковник ӕвӕрдау сӕ ӕрбатымбыл кодтон, стӕй ноджы афтӕ чи уыди, действующий дӕр чи уыди, ӕвс офицертӕ. Мӕ сӕ ӕртымбыл кодтон ӕвӕрдӕм ӕмӕ уым штаб сарӕзтам. Штабы хистӕрӕй иутӕ кодтой, фыццаг Гӕзаты Павликы хъуамӕ сӕвӕрдтаиккам. Мӕ уый саткас кодтам, стӕй Улифаны штабы хистӕр скодтам. Хаусы штабы фӕрцы алыварс сарӕзти оборона. Ӕмӕ хӕви си оборонайы бындур. Министерство обороны куы сарӕзтам уый фӕстӕ, уый же хӕст фӕци. Хӕст рӕстӕджы мах оборона, Министерство обороны, уый фӕстӕ хӕст куы фӕци, уӕд райдыдтам структурӕтӕ аразын. Хицауады уый размӕ дӕр уыдысты, фӕлӕ нын уыцы йедтӕ структурӕтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ куы арӕзтам, уӕд оборона, Министерство обороны куы кодтам, уӕд нын стӕй Цӕгат Ирыстон дӕр, стӕй Уӕрӕсердыгӕй дӕр кӕмдӕр йедтӕ уыдис. Подсказчиктӕ чи вӕуды, уымӕ Министерство обороны уыдон ма йед кӕнут, уыдон гарет кӕны, хъустам гарет кӕны, мадам уже Гуырдзыимӕ едӕл ныххӕсыдыстут сабырады, зӕгъгӕ, уже ед кӕнут, нӕ, мадам, ноджы оборонауӕй та уӕхи фидар кӕнут, хӕсӕнгарз наст хӕстмӕ сӕттӕ кӕнут. Мадам, ӕндӕргъуызон схонут мӕ. Хъуыды кодтам, мӕ стез байд кодтам, Министерство по гражданской, по чрезвычайным ситуациям гражданской обороны. Ӕз уыдтӕн хицауады сӕрдар уже. Ӕмӕ Валерий сӕвӕрдтон заместителӕй, одновременно заместитель мӕ уыди оборонайы, министр обороны. Ӕмӕ уыцы оборонамӕ Парпат уыди уый размӕ рӕзтис национальный гварди, афтӕ скодта. Ӕмӕ ӕртӕмбӕлӕсты афтӕ алыман дӕр ӕмӕ ӕндӕр уже хӕст куы фӕци, отрядтӕ куы райдыдтой пырх кӕнын, уӕд сӕ куыддӕр уӕддӕр тымбылӕй дарын хъуыдис. Ӕмӕ уӕлӕм Зиугомӕ хъӕумӕ гыццыл цыдӕртӕ баззади едӕй, улӕфӕн бынӕттӕй. Мӕ сӕ уырдӕм тымбыл кодтам, мӕ хъӕуым Парпат командирӕй уый ӕвӕрд ӕрцыди мӕ уый йӕ ӕвсе национальный гвардияйы сарӕзтӕн йӕ организатортӕй Ирыстон ӕххуыс мах кодтам, формировать чи кодтаид, обеспечение теттӕ. Фӕлӕ организационный, мидӕггагон организационный куыстытӕ уый. Основной парпот вале уыдон ерын парпотмӕ вале ӕусы рӕстӕджыты дих кӕнын зын у. Шуди уыди мӕ имарысты уыди. Хуссар Ирыстоны рцӕугӕ цаутӕ историон цӕстӕнгасӕй нырма хӕрзрӕджы ӕрцыдысты ӕмӕ иртӕст нӕма сты. Фӕлӕ фидарӕй бӕрӕг у уый, ӕмӕ ацы фӕлтӕры сӕхимӕ стыр бӕрндзинад райсын кӕй бахъуыд. Зын уавӕрты никуы фӕтыхстысты, алы уавӕрӕй дӕр-иу ссардтой фервӕзыны фӕндаг. Знаг нӕ баиу кодта мах, махӕн нӕуи афтӕ у. Иннӕ адӕмтӕ дӕр, фӕлӕ махӕн уӕлдайдӕр та знаг нӕ баиу кодта. Куы федтам, мӕнӕ ӕргомӕй знаг дӕ ныхмӕ рашыди, ӕргомӕй, ӕргомӕй. Куырдзӕй куырдзӕй кодтой, уый аивтой, сте ноджы фӕтыхджындӕр кодтой, сте хӕсӕнгорзимӕ ӕрбацыдысты тох кӕнынмӕ, марынмӕ дӕм ӕрбацыдысты мӕ ирон адӕмӕн та, ирон адӕмӕн чудсайӕн сты, фӕлӕ сӕ басӕттӕн нӕй. Мӕ уыди се хсӕн лӕппутӕ ахӕмтӕ, кӕсытӕ саг дӕр рацыдысты усы-йедтӕ. Ерын уӕддӕр вӕлӕ еде чи уыдис, Афганистаны ахӕмтӕ чи уыдис, нӕ содӕй чи рцыди, ахӕмтӕ дӕр се хсӕн уыди, уӕддӕр сӕ уыдон йед кодтой. Тымбыл кодтой Солборсмӕ, уыдон уыдысты афтӕ куы сисой сӕ бындур. Фӕлӕ уыдоны хсӕн дӕбгӕ мӕнӕ Джиоты Владик, уый мӕнӕ сӕк мӕнӕ къухылхӕссинаг нӕ истори чи у, мӕ хӕстон лӕппуты хсӕн чи уыди, уыдонӕй сӕ фыццӕгтӕ иу уыди, мӕ уыцы лӕппутӕ. Ӕррайау, ӕррайау, нӕмыгы ныхмӕ тахтысты, нӕмыгы ныхмӕ захӕм адӕм, мӕ иуылдӕр афтӕ уыдысты. Афтӕ уӕлдӕр та куы рчахстой уже ам уӕлейӕ-йедтӕ, уӕлдӕр та Присы-йедтӕ куы рчахстой, уӕд-иу абон дӕр мӕнӕ зӕронд хиды сурмӕ сӕ михот ныччыдтӕн нӕй мӕ уым бадын чахсавы идзон изӕры лӕппутӕ нӕй мӕ ерын уыдонмӕ йедтӕ уыдис приборы ночного видения ӕмӕ сӕ мах нӕ зыдтам, чи кӕнын. Мӕ советон ӕфсад сын ныууагъта хӕсӕнгарз тъанкъа тедтӕ сын куы ныууагътой, евӕд ӕрбатыдтой ӕмӕ приз тедтӕ евӕд байстой. Мӕ уӕлдай та ӕхсӕдис тынг карз тохтӕ. Мӕ иу нӕ лӕппутӕ уырдӕм мӕ иуджы ахӕм ӕхсӕвы дис мӕ иу дыууадӕс бӕргӕйстӕ ластой марды. Бырстой иу афтӕ иу сбадтӕн семӕ журын лӕвӕнц лӕппутӕ сыми кӕнут, кӕдӕм, кӕдӕм бырсут? Уымӕ дам мӕлӕ кӕрчытау дам нӕ сӕгъдын баурӕдта, афтӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕйнаг щиттӕ баззайнедӕй. Амбразура зеттӕ сӕ хуынчъытӕ сӕ кодтой, ӕмӕ снайпертӕ бадынчымӕ горӕты кӕмфӕнды сымайд кодтаиккой, кӕмдӕр ферттывта усу, лӕппу, сывӕллоны, афтӕ гӕрах кодтой, мӕнӕ кӕрчытӕ куыд гӕрах кӕной. Мӕ дам, мӕнӕ мӕ дам, куыд хъуамӕ бауромӕм, мӕ мӕгуыр ахъуызыдысты, уромӕ, уромӕг сӕ нӕ уыдис. Ошыдысты, мӕ иу мӕлӕтмӕ сыдысты. Гӕрӕн чидӕр зӕгъа, вӕнӕ уымӕн сыдӕр ӕсткъуахджинӕдтӕ, бирӕ сыдӕр сарӕзта, аразгӕ уыдон скодтой, йӕ сӕр чи радта, уыдон. Бирӕтӕ, бирӕтӕ мах, хъыгагӕн, бирӕ ферох кӕнӕм аккаг, аккаг лӕппутӕ кой бирӕ хатт нӕ ракӕнӕм. Хӕусы рӕстӕджы мӕнӕ хицауадӕн йӕ МВД нӕ, милицӕ нӕ, фӕлӕ уым разындис ӕусы структурон кӕсы иуыл карздӕр тохгӕнӕг афтӕ сиса, хӕусы фӕзындтыты ныхмӕ хӕви разындис. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, уыцы рӕстӕджы лед нал уыдис Гӕззаты Вадим. Ӕндӕр ӕви кӕронмӕ куы баззадаид, уӕд уомонӕй сырӕзтаид саг дӕр. Мӕнӕ хицауад нӕй дӕр афтӕ уыдис. Вадим йӕ райдианӕй, йӕ райдианӕй уым куы арӕзта, уӕд гормилицийӕ рацыди, уым куыста, гормилицийы кусӕг уыдис. Мӕ куы рацыдис, уӕд мӕм ӕрбацыдис. Я ӕз уыдтӕн, иде туризмӕ. Мӕм ӕрбацыди, мӕ авторизу велодом Гомӕй ма Дубови россамӕ, уым пионерлагермӕ. Мӕ зыссӕмӕ, уымӕ дам, росӕумӕ дам лӕппутӕ уырдӕм батымбыл кӕнон. Дзӕбӕх лӕппутӕ, патриот афтӕ чи у. Мӕ сӕ милицӕйы, гормилицӕйы нӕ дӕ. Мӕ сӕ зын уым, уым уым сӕн нӕй гӕнӕн, мӕ милицӕйы структурӕйы уой. Нӕ, Ризу, мӕн дам фӕнды хицӕнӕй дам рацӕуын, нӕ, мӕ дам исуӕлдӕр лӕппуйӕ ракӕнджӕн уырдыги. Уӕнды, мӕ дам хъуы ӕрбатымбыл кӕнӕм налварс, мӕ дам уымон саразӕм. Гъе уымон райдтой, фыццаг фӕзындысты кӕмдӕрты, мӕ дам хъуамӕ уымон саразӕм. Мӕ хӕвӕд нӕуӕз фыццӕгӕм азы райдиан хӕуырдыги рацыди, куыддӕр гуырзӕй хӕст райдта уыдонимӕ хафт хӕуырдӕм бацыди ӕмӕ хӕуыр тымбыл райдта тымбыл кӕнын уымон ӕмӕ хӕусы уымон иуыл. Ахӕм деддӕр тыхджындӕр ӕмӕ хицауадӕн бындур ахӕм йедты фӕзындты ныхмӕ тох кӕнын кӕмӕн уыди фадат, ӕви уыди уымон. Бирӕтӕн дзы сӕ цард дӕр аскъуыд хӕрзӕвзонгӕй Хуссар Ирыстоны сӕраппонд. Нӕ историон хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны бӕрндзинад кӕуыл ӕрӕнцад, уыдонӕй ма сӕрӕгас чи у ӕмӕ цардӕй чи аивгъуыдта, уыдон се ппӕт дӕр ссисты цардӕгас цӕвиттон хӕстон лӕджы кады ном ӕвдисынӕн. Йӕ райдианӕй, йӕ райдианӕй зӕрдтон ӕмӕ журын нӕ сӕйрагдӕр хӕс у мӕнӕ махӕн, мӕ фӕлтӕрӕн, нӕ сӕйрагдӕр хӕс у иу Ирыстон саразын, иу Ирыстон баиу кӕнын. Мӕнӕн мӕ хъуыды ӕви у, мӕ сӕйраг хӕс ӕуыл нымайын. На закате бой затих, Спят усталые друзья. Только мать сейчас не спит седая. Сына ждет с войны она, а вокруг все тишина. На ладонь ее слеза упала. Пусть сохранит Бог тебя. Мне так нужна вера твоя. Пусть будет проклята война, разлучившая сердца. Дети все одной земли, мы убить войну должны. Будь ты проклята война, разлучившая сердца. Дети все одной земли, мы убить войну должны. Не могу смотреть в глаза сыну твоему, когда ищет фото он отца в альбоме. За тебя я помолюсь, и уже я не боюсь, и любовь моя тебя прикроет. Пусть сохранит Бог тебя. Мне так нужна вера твоя. Пусть будет проклята война, разлучившая сердца.